Karbi Anglong along Hills People Cultural Forum, HPCF lapen Meitei akhei atum Amrajan Bokajan along public interaction amei kepadopon. Labangso amei kepangchengpon Meitei akhei atum ajutang karchopon pen thengpi arong ke-e pensi bangso amei chengponlo. Lapen bangso amei Honorable Chairman HPCF akehai Laichan Engleng pensi chepahemphuponlo. Lapen mei alamthe Honorable Secretary General HPCF Dhiraj Diphusa pensi thanponlo. Laso along kachetongdun Tongthang Thaothang Board Chairman Minority Board KAAC lapen HPCF along 28 communities President Secretary atum chetongdun. Secretary ahin pen HPCF organization henlo non peace and unity kaprek kaprek tribal lapen non-tribal communities angbong isivet kedo pen korte ason chematha seroi lonang pusi lamthe thanpon. Chairman চাহাব, আজি প্ৰথমত মই ঈশ্বৰক ধন্যবাদ দিছোঁ এই ভাল দিন দিয়াৰ বাবে। আৰু এতিয়া আমি কাৰ্যসূচী আজিৰ সভা নচলোৱাৰ আগত আমাৰ HPCF দল আপোনাৰ লগৰ মাইটাই কমিউনিটিৰ লগত অলপ সিং দা, চন্দ্ৰকান্ত সিং দা, আমাৰ লগত সদায় HPCFৰ লগত বহুত দীঘলীয়া, 2016 চনৰ পৰা আহি তাৰমানে জাতি জনগোষ্ঠীৰ বিভিন্ন সংগঠনসমূহক লৈ পেলাই, তাৰ মাজত ইয়াৰ ছাত্ৰ সংগঠনৰ পৰা, সাহিত্য সভাৰ পৰা ধৰি সাংস্কৃতিক সমাজৰ গোটেই Kardom nangpajir-iklo, kardom. HPCF lake isi Hills Cultural Forum pu nelitum 2015 aningkan Karbi Anglong along kedo kedamtang nelitum Karbi Anglong history langdam pulote khei atum angbong kacharvo pen neli dosai. Laso aputhaksi nelitum halaso ahut kosonsi laso apot kepaviri ma pu kematha pensi nelitum HPCF asong paseng-iklo. Laso asong along kadokave nelitum khei aso atum aphan pu kepangrum pen lok total nelitum 25 do. Laso ateng pensi nelitum kedamtang arni nelitum HPCF Central Committee pen nelitum Central Executive Meeting kepha ateng pen pini khei aso atum along latum kesung keboi kachiniji aphansi nelitum kevang. Lason thakthaksi nelitum kedamtang arni Chakma akhei pen nelitum Langsulet along meeting pha-iklo, anke lason thakthaksi pini arni ladak Meitei community latum along vanglo. Nelitum akemang ke lahenlo, je Karbi Anglong along non kedo kosonsi nelitum peace monsam kedo-i ma lalo, ako ladak nelitum HPCF along nelitum a-advisor Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM lo, alangli kemang je Karbi Anglong along lahai khei angbong pacharvo avedetji aphansi alangli kabor-ipon, alangli kemang ateng pensi nelitum akam klembomlo. Ako non nelitum ketheklong ateng ke ansose ako ladak kedo akhei atum, penang an akhei atum nelitum aphan aning nangchethepiklo. Athema kedamtang ko-an lahai kedo pen non under the leadership of Doctor Tuliram Ronghang nelitum theklonglo, arlo asong atum sitame non ke Karbi Anglong pen ari chirung laplo, monsam alongsi dolo. Lasi lason thakthak latum kesung keboi kopisi doma ave ma latum tribes along kachiniji aphansi pini nelitum ladak Meitei community along nangkahumri aphan. উদ্যোগত আমি যে প্ৰতিটো 28টা জাতি জনগোষ্ঠীৰ বিভিন্ন সংগঠন ইয়াত জড়িত হৈ আছে আৰু আমি আজি মেইটেইসকলৰ লগত আমি ইয়াত আলোচনাত মিলিত হৈছোঁ। যোৱা কেইদিনমান আগত আমি চাকমাসকলৰ লগত আলোচনাত মিলিত হৈছিলোঁ। আমাৰ এটাই উদ্দেশ্য, যাতে কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰতিটো জাতি জনগোষ্ঠীৰ মাজত যে ইউনিটি আৰু পিচটো যাতে বৰ্তি থাকে, তেওঁলোকৰ ইছ্যুবোৰ যাতে আমি উপস্থাপন কৰিব পাৰোঁ, তেওঁলোকৰ লগত আলাপ আলোচনাৰ মাজেৰে যাতে বিভিন্ন বিষয়সমূহ আমি আগবঢ়াই নিব পাৰোঁ। বা এই ক্ষেত্ৰত আমাৰ CEM doctor Tuliram ৰংহাংদেৱৰ যিটো আমাক সহায় সহযোগিতা আগবঢ়াইছে HPCFক, গতিকে তেওঁকো আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু আমি অনাগত সময়তো আমাৰ এই কাৰ্বি আংলঙৰ জাতি জনগোষ্ঠীৰ মাজত একতাটো বৰ্তি থাকিবৰ কাৰণে আমি HPCFএ কাম কৰি যাম। Thank you.